weak nini I'm deemed weak futhi ayimfuna umuntu omlandeli lento le ukuthi ayikhulume lento idinga umuntu onesibindi hayi umuntu wazana nje lento idinga umuntu onesibindi hayi umuntu wazana le amphinde imali yesoso ayihambi ngalendlela enihambe ngayo nina imali yesoso ayimenyezwa kuphela kodwa imali yesoso iyahanjiswa emndenini azi noma ngiyizwa yini kuqale ngalomncwabo kuphela kaSicebi noGutha ukuthi imali yesoso ibe isimemezelo kodwa ingafiki emndenini qale ngabo 100% futhi angiboni ukuthi kube khona ukuthi mhlambe bebe khona bona angazi ngithi iqale ngani lento ukuthi imali yesoso ihambe nje ngqo iye endaweni ezinye ingayanga emndenini iqale ngani yabona iqale ngani ngqo and njengoba isinje ifanele iqale nani angazi noma nizoyithini noma nizoyenzana kodwa leya era leya fanele nithathe isibindi ngixolise ngalento eniyenzile and uyabona mina bengingathi mina ubabunala kavela ayibuyise leya mali yojika emndenini angazi kodwa ngibona kanjani kodwa mina ngokwami bengathi kuyena yazini bamnala vele uyibuyise leya mali okungcono ikithi kuyojika emndenini umndeni uzobe wona usuyenza uzokunika ngoba akukho ukubusiswa kuleyanto leyana futhi leyanto leyana isazoba inkinga akukho ukukhululwa kuleyanto le akukho ngempela futhi uyabona manzoya ngama-fame ningakhuzani it's gonna be wrong again yabo it's gonna be wrong again unala mina maze bangcwaba mahala abantu wangcwaba mahala uSiqiniseko wangcwaba mahala abanye abaculi wangcwaba mahala amanye ama-artist abanye abantu nje wabangcwaba mahala laba badumile so umbuzo wami uthi kungani laba bafake kuyingcindezi yokungasabangcwabi mahala kanti sikuphi isidingo sokuthi thina kuthiwa asijoyina amathole funerals uma ngukuthi amathole anomncwabo ka-300,000 angeke bafowethu ngeke ongwazi wathiwa mayishodile iza edo manje umbuzo wami uthi kanti babiza kanje ngeke we abethi laba babenayo imshwalensi yabo kungani laba besebenzisa ithuba lokuskora igoli ngoba phela lento isikhombise ngathi bowulindiwe lo mncwabo kwasekuthola imali ngawo ngoba angeke bafowethu let's just talk this thing mina I'm not sitting well with it angazi noma mhlambe ngiyapeta noma ngenzeni but I don't feel comfortable with this and I'm not happy with it and that's why I'm gonna talk about it because angifuni mina ukuthi izinto zenziwe isilomi kanjani let me just tell you ibe wrong imali yesoso ukuthi ngaye emndenini ukuthi ubani onginyanya nongicasukelayo njengamanje but I don't care what I want to tell you ukuthi ibe wrong imali yesoso ukuthi ingaye emndenini imali yesoso ayigcini ngokumenyezelwa kodwa iyathathwa isiwe emndenini ihlukaniswe lo mndeni na uthathe yawo lo mndeni na uthathe yawo sekuyoba imindeni ethi sizomncoba ngale ngiyabonga le mali eshayiwe u230,000 bekufanele kudivide phakathi ngiyabona kube 115,000 uye ngapha kubo Sicebi 150,000 uye ngapha kubo Gutha kodwa bengafanelanga
leya mali vele iqonde le ingayanga emndenini lo nje beku wrong, it was out of order. Ukuthi nina nibese nenza ubukhazikhazi obungakanani, lobo bukhazikhazi bube imphumela yamasimba ngoba bengafanelanga ukuthi kwenziwe. Akwenziwa nje kanje nakumuphi namuphi umuzi kaDlamini bambozwe ife elimnyama leyanda yenziwa le. Uyabona kuboGupta bambozwe ife elimnyama leyanto even nakwisintu ayivunyelwe leyanto le. Ungabiza ikhehle elidala uthi yenziwa lento zokutshela ikhehle elidala ngeke ayenziwa lento mntanami. Yeah, kodwa leyanto eniyenzile ngoGupta nalento eniyenze ngoSicebi nina nijabulela ukuthi begcwele abantu, asinandaba thina nabantu. Ngithi mina lento eniyenzile yenziwa irregardless of abantu abebegcwele. Cha, lamasimba enwenze ayenziwa leyanto le. Anginandaba nokuthi bekuphekile kuthe abantu bebaningi ilo nalo enerole yakhe. Cha, lokho anginankinga nawo. Kodwa ngithi into eniyenze ngemali yesoso bekungafanelanga niyenze. Nansi into mina engiyishoyo ukuthi into eniyenze ngemali yesoso bekungafanelanga ukuthi niyenze. Seningabasabisa-ke nabomndeni njengoba manje sengiqala ngiphefumula noma ngeke ngiphumele obala ukuthi ngiphefumule lamuphi umndeni, kodwa njengoba sengiqala ngiphefumula kusho ukuthi phela mina kufika la ngithintwa khona kuthiwa akusithintele le ndaba, kodwa abantu bese bethi usifihleke, kodwa njengoba usithintela le ndaba hlatshwa bese ngibafihla labe ngibathintela indaba, kodwa ngiyithinta indaba ngoba ukuyithinta indaba is very important. Yabona umndeni ungathula kuwena mawusaba, uthule kubantu abathile mawusaba. Khona kuyenzeka uye kuhlatshwayo lo hlatshwayo lo nini neminyanya nonke nikhanda uthi hlatshwayo asikho happy ukuthi le amala ayizange ifike kuthina, ngoba noma ngathiwa nikwenzile nikwenzani nikwenza kodwa bekufanele ukuthi niye lapha niyonika umndeni. Yabo befanele ukuthi umndeni niyonika umndeni, befanele ninqamle phakathi bese niyonika umndeni, ngoba lento ukuthi imindeni aninikanga imali yesoso iyabheda leyo nto leyo. Yabo mina ngiyi-Blue Nation ngokuthanda umculo nokulandela umculo, kodwa angingithule mase kufanele ngenza umsebenzi wami ukukhuluma iqiniso. Mina impela nje ngokuthanda umculo ukhuzana uhamba phambili, kodwa ngithi angeke mina ngize ngithule uma ngabe senenza into wrong. Sometimes you be told by people that love you ukuthi le nto leyenzakela ayisabanga yinhle. Ewe ngamzakwethu-ke uThabani Hlatshwayo umnikazi we-Hot City useyalele ubaba uNala wamathole ukuthi akabuyisa imali engango-233,000 yamarandi. Mina yena bengathanda sihlangana laphayana kwi-comment section sizova lakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Uyasho ukuthi uThabani Hlatshwayo ukuthi yena ulwela i-country, yena ulwela izwe. Ngenza kwethu mina yena bengathanda siphinde sihlangana kwivideo elandela udanko. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.